Kali ini we pusing, ngasih. Kali we kolang-kolang pada belum bayar. We punya malam sudah pada habis. Ayah. Goyang, goyang, goyang. Ini temen Kang Haji lu dari kecil, Kang Haji.